Kita mulai sama nih, hari ini. Mudah-mudahan dengan berkat belajar kita kitab Hidayatus Salikin, bahasa di dalam kitab yaitu di dalam menuntut ilmu agama, mudah-mudahan kita seberatan bisa mengamalkan apa yang ada di dalam kitab. Yang sebelum itu kita membaca Astaghfirullahaladzim dengan niat kita mudahan selamat dunia akhirat dan mudahan kita diampuni segala dosa, dosa keluarga, dosa orang tua, dosa jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin wal muslimat. Dan yang kedua kita juga membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kita mulai nih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihi mana wa syekhuna wa bi salafina salih wa bihi sanadun ilaihi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa karim wa 'azzim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dhaharat dhahirin radiyallahu anna wa ankum anil muslimin wa qala radiyallahu an. Dan engkau peliharakan pula daripada menyakiti dengan kedua tangan itu akan sesuatu daripada makhluk Allah Ta'ala, dan engkau khianat dengan keduanya itu pada amanah orang atau kepada pertaruhan orang atau kepada amanat orang. Nah itulah yang jadi hari ini kita membahas tentang masalah fikih, masalah ilmu syariat, yaitu tentang masalah apa hak tangan kita, apa hak yang Tuhan jadikan tangan kita. Jadi tangan kita ini punya hak, punya apa, jangan bahasa kitanya itulah ada aturan. Jadi kita punya tangan, kita ada aturan. Nah aturannya itu tergantung kita. Apabila kita mau umpati yang diaturkan lawan Allah, berarti patuh kita lawan Allah. Dan seandainya kita kena mengikuti apa aturan tangan kita, berarti kena patuh kita lawan Allah. Nah itu aja bang lah. Tapi mudah-mudahan kita patuh nah. Ya Allah, mudah-mudahan ya Allah. Kita ini yakin bahwa sebelataan kita manusia atau selain daripada kita, jinkah, tumbuhannya kah, binatang kah, semua apa yang ada di alam semesta ini kita yakin nang maulah, nang menciptakan Allah aja juga. Ya kalau itu Allah juga nang maulah belataan itu. Namun seandainya sudah sampai pemikiran kita bahwa Allah yang maulah kita atau Allah yang menciptakan kita, seharusnya lah, sewajarnya lah kita menyembah, kita patuh lawan yang maulah kita, iya Allah kita. Jadi wajar aja kalau jadi wajar aja lah, wajar aja kita patuh. Wa khalaqa minha zawjaha abatha minhuma rijalan katsira. Itulah wa khalaqa zawjaha. Allah Ta'ala jadikan kita ini berpasang-pasangan. Jadi seandainya kita dijadikan laki-laki, ada nang bini-bini nanti berdatang Allah nang menjadikan kita. Nah tinggal itu jangan kita ingatkan lagi, mudahan kuatlah.
Mudahan ingatan-ingatan yang kayak itu tuh tertanam di dalam hati kita. Mudah-mudahan ya Allah. Kita tahu sudah, kita paham ilmunya ya Allah. Kita tahu sudah, kita belajaran juga sudah. Kitabnya bujur aja yang kita lajarakan ya Allah. Yang kita baca bujur daripada ulama-ulama yang sahih aja juga. Ulama-ulama yang banyak diperpegangi aja juga. Nah tinggal kita aja lagi. Amun seandainya kita hendak menjalankan, berarti kita hendak nyaman kenanya. Berarti kita hendak bagus kenanya. Ya kalau leh, insyaallah bagusan beratan kita leh. Mudahan taufik hidayah Allah Ta'ala selalu timbul, selalu diberi ke kita beratan. Mudah-mudahan ya Allah. Kita belajar kita belajar. Jadi aturan tangan kita kada boleh kita menyakiti dengan kedua tangan kita. Nah boleh jadi nang kita sakiti itu orang kah bisa itulah. Boleh jadi juga nang kita sakiti itu binatang, boleh juga. Semalam sudah dikisah ya, Jadi binatang nang kita boleh sakiti yaitu salah satunya binatang nang liar. Yang liar, yang buas. Nah itulah itu paling ittifaq ulama fikih. Kalau sebagaimana contohnya binatang nang buas, nang liar, nang bisa itu ular apalagi harimau, munwani mun kada wani baik buka gitu ya kala. Munwani aja juga mun kada wani baik usah baik buka aja. Buka tuh paling bagus ya Allah. Ya kalau atau ular itu ada benar kayak besi sendok sudah. Amun kada ada apa, amun kada ada keturunan jagal beka dosa gitu le. Ya baik mundur aja kita biar kada jadi masalah. Ada jiwa pembunuh ada usah. Baik kita buka aja. Le. Nah itu tapi kalau ada jiwa pembunuh silakan. Jadi boleh akan membunuh. Ada nang mandahan hukumnya sunnah. Sunnah membunuh ular itu hukumnya sunnah. Ada nang madahkan kayak gitu. Nah tapi kalau ulama tasawuf banyak berpendapat ya ulama tasawuf binatang apapun amun niat kita hendak menyakiti itu kada boleh. Nah tapi kalau seandainya kita hendak menyelamatkan diri kita itu boleh, hukumnya wajib lah. Seandainya ada ular lewat tapi kadang anu kita, kadang hendak mematuk kita, biarkan aja nya. Ya kalau lah biarkan aja. Nah kecuali nya hendak manu kita, silahkan. Kayak bajar biar mengetahui anak mana kita lawan kada nih kalibanan nih apalagi nang sudah jiwanya sudah jiwanya kebanyakan jiwa apa tak gair yang nyata sudah inya tuh menuju ke sana, sangka kita pasti ke sini padahal kada inya ke sana juga nah itu Bang. Mudah-mudahan ya sangka kita baik lawan ular gitu aja tuh ya kalau ya insyaallah. Tapi di dalam murdah itu ada bacaannya apa aja? Aman takun bi Rasulillahi nasratuhu intalqahul usdu fi ajamiha tajimi. Itu bahasa doanya lah bacaan kita menamu ular kah atau buaya kah atau harimau kah apapun binatang buas itu dibaca insyaallah kada manunya insyaallah berkah berdahlih wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu intalqahul usdu fi ajamiha tajimi. Itulah ya. Aman takun bi Rasulillahi nusratuhu, siapa orang yang minta tolong lawan pian wahai Rasulullah niscaya pian tolong orang itu walau singa itu hendak menerkam pian pasti menolong. Apa intalqahul usdu fi ajamiha tajimi, niscaya singanya itu kena akan hancur lebur singa itu jikalau inya hendak manu kita hancur lebur karena kita bentengnya Rasulullah. Nah di situ bacaannya itu. Atau bisa andainya kita ke hutan kah, kemana kah, nang jaka bahasa seram kah, jaka bahasa ada banyak binatang nang buas kah, itu dibaca. Insyaallah kata Bapak, insyaallah berkah berdah ya Allah. Buaya bisa, nang lain pun bisa tuh gantung binatangnya ya kalau binatang lain bibinian bibinian tuh ada kisah ya lah binatang lain kisah binatang nah itu tah ya. Dahan kawalah kita menjaga tangan lah, dahan kawal menjaga tangan amanah Rasulullah kepada kita berataan
amanah sidin kepada kita seberadaan, ujar Rasulullah, jaga tangan ya sidin, jangan khianat, jangan menyakiti makhluk Allah Ta'ala. Itu ujar Rasulullah, itu perkataannya Rasulullah. Tinggal kita aja lagi Pak Asian gak kada lawan Rasulullah. Mudahanlah kita Pak Asian lah, mudahan kita patuh lawan Rasulullah dan kita patuh pada lawan yang lain. Gak kalah. Man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asallah. Itulah. Siapa orang ya Rasulullah yang taat lawan aku, patuh dengan perintahku, niscaya inya patuh juga sudah lawan Allah. Tapi kalau seandainya kada patuh, seandainya maksiat, melanggar perintahku ya Rasulullah, niscaya inya melanggar juga lawan Allah Ta'ala. Amun aku cinta lawan inya, Allah Ta'ala cinta juga lawan inya. Tapi kalau seandainya aku kada cinta, aku sarik, aku marah lawan inya, Tuhan marah juga. Tuhan marah juga lawan inya. Nah, mudahan kita kada mulahkan Rasulullah marah. Mudah-mudahan nih. Mudah-mudahan salah satunya itu kita jaga ya tangan kita nih kan, kita jaga, jangan lagi kita memukul orang, jangan lagi kita menghina orang dengan tangan kita, jangan seandainya kita pernah kayak itu lawan orang, kita berampih, kita bertaubat ya, kalau kita bertaubat kada usah lagi kayak itu. Nah, mudah-mudahan kita mudah-mudahan kita kawa bertaubat lah, mudah-mudahan kita kawa ampih menggawi nang macam itu tuh, mudah-mudahan. Kada bagus bang, dasar kada bagus gawian nang itu tuh kada baik, kada bagus ya Allah. Atau engkau khianat dengan kedua tangan itu pada amanah orang. Coba sebagai contohnya, di antara contohnya itu kita diamanahi manusia, tolong simpanakan HP ku ya, kayak contoh itulah. Sekalinya HP-nya kada disimpan, dijual. Disimpan bang, ya simpannya ke konter. Itu kan ada kisah lah. Itu mah halabiu ngarannya. Itu kada amanah, nah itu sebagai contohnya kada amanah tangan tuh. Ada orang menyuruh nyimpankan aja nih, kada dijualnya. Nah kayak itulah ya. Nah, itu hati-hati kita nang masalah nang kayak ini, kita kadang kalanya kita mungkin menganggap ini sepele, padahal kada sepele ini. Kita kada tahu apakah di sini ada rahmat Tuhan atau kita kada tahu. Makanya jar guru Bahari, jangan dipandang gawian nang kecil itu, jangan dipandang gawian nang kecil itu kalau kada ada rahmat. Siapa tahu itu ada rahmatnya, siapa tahu. Jadi jangan dipandang, siapa tahu itu ada rahmatnya ya kalau lah, siapa tahu. Jadi jangan disepele-sepelekan masalah nang kayak itu, jangan insyaallah. Tapi kada menyepelekan kalau bukan bian insyaallah alim memahami insyaallah bisa menggawi nang baik-baik insyaallah. Atau pertaruhan orang, amanat orang sama aja juga bang lah. Atau engkau peliharakan pula, jaga tanganmu itu daripada menyuruh akan sesuatu yang tiada harus menuturkan akan dia. Menyuruh jaka bahasa itu yang kayak itu lah, jak bahasa guru Bahari itu kayak itu tuh, bertunjukkan kayak itu lah. Nah itu tak. Tapi dua kaul pang bertunjuk ini, dua kaul lah. Boleh bertunjuk nang kayak ini, jadi guru harus alim holo. Kalau kada alim kada boleh. Nah pasal nang kayak apa? Kayak itu kah? Kayak itu ya, kalau aturannya aturan tangan, adabnya tangan. Itulah ya. Atau kalingking bisa juga. Kalingking kau aja juga. Yang penting kadang ini lah. Ada yang ini. Nah ya, untuk tunjuk itu kada boleh. Kamu kada alim. Ada jangan katakan kalau kada alim tauhid kada boleh betul tunjuk kayak ini. Kamu seandainya orang tuh bertunjuk kayak ini kada alim tauhid, runtuh imannya tak. Paling kada sifat sombong bang lah, sombong angkuh. Kelihatan ditunjukkan tangannya, syariat kelihatan, sudah nampak syariatnya itu kelihatan. Kelihatan. Mudahan kita kata kayak itu mudahan ya Allah ya. Tapi ada juga orang yang membolehkan petunjuk tuh, ada juga ya Allah. Cuman di sini kita pelajarannya bahwa kita jangan bertunjuk nang kayak itu ya Allah. Ya, mungkin dengan niat marah kita kada boleh kayak itu ya Allah. Dan engkau karena wajib itu kan, karena wajib memeliharakan akal
akan tulisan itu daripada barang yang wajib memelihara akan lidah, karena kalam itu, karena tulisan itu satu lidah daripada dua lidah. Nah itu masalah menulis leh, apakah surat kah atau apakah bahasanya. Jika bahasa tulisan itu sama kayak lidah, teman nang awal kita bisa menulis itu ya tangan, jadi tangan nang maksiatnya dahulu leh, itu Pak, hitungannya tangan, karena tangan bisa menghasilkan kita bisa menulis. Nah itu tuh Bang, tulisan nang kada baik, bukan kada baik Bang, tulisan nang membawa orang sakit hati bisa juga, tulisan nang khianat bisa juga ya kan, bisa membolak-balikan fakta lah bisa juga. Nah itu maksiat, itu kada baik ya kan, itu kada bujur, gawian nang kada bujur. Kada patut tuh orang nang beriman bisi gawian nang kakaya itu gawian orang munafik, orang Yahudi. Orang kita kan kayak itu gawiannya. Kita mau umpati apa nang ujaran Nabi berataan nang kita umpati. Jadi seandainya ada orang memadahkan boleh aja jaga itu, kata apa jaga itu jangan diumpati. Ya itu aja yang kalau jangan diumpati. Mun masalah inya hendak itu silahkan inya kata apa. Yang penting kita jangan kita umpati. Jangan sama sekali kita salahkan ilmu syariat Nabi, jangan sama sekali ya. Kalau kita kena bertanggung jawab lawan Nabi di akhirat. Seandainya kita menyalahkan syariat Nabi atau kita kadang memakai syariat Nabi padahal kita sudah dipadahkan, padahal kita sudah belajar dah kita, tapi kita kadang memakai, itu tanggung jawab kena kita lawan Nabi di hari kiamat. Tanggung jawab lawan Nabi kena. Jadi mudah-mudahan ya kita nang belajar malam ini kalau mengamalkan ya, kalau ilmu tunggal di kita ya, kalau tunggal di kita apa aja malam manizdada ilman walam yazdad hudan illa 'alallahi bu'da. Siapa orang ya Nabi nang bertambah ilmu tapi kada bertambah amal, kada bertambah amaliyah, atau kada bertambah amal ilmu nang inya belajar itu, niscaya inya seakan-akan lawan Allah Ta'ala tu jauh inya lawan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita begamatan ya kalau mengamalkan ilmu nah begamatan. Seandainya kita sudah malam ini belajar masalah tangan, kita amalkan, tanda kita percaya lawan Nabi gitu ya. Kalau amantu billah wal yaumil akhir, beriman lawan Allah sampai hari kiamat. Nabi itu buat dalam situ nih, nyatanya situ terbuat yang paling nyata lagi, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya Allah, syahadat yang kedua kita percaya apa nang datang daripada Nabi kita. Nang datang dari Nabi kita ini 3 ilmu agama. 1 ilmu tauhid, yang kedua ilmu tasawuf, yang ketiga ilmu fikih. Semuanya dari Nabi kita percaya 100%, kada boleh setengah-setengah. Seandainya fikihnya percaya, kada boleh kada. Tasawuf percaya, tauhid percaya juga, seberatan percaya. Jangan bertimpam. Ya kalau jangan berpilih-pilih. Kita tuh nang bungul jadi guru berpilih-pilih. Urang seberatan nang dipercaya lawan Nabi ya. Seberatan. Sebagaimana tauhidnya kita percaya. Nanti kisahkan ujian Nabi Allah Ta'ala itu wahdah, Allah Ta'ala itu esa aja Nabi. Imba itu Allah Ta'ala mempunyai sifat kesempurnaan. Kita aja Nabi kada bisa sifat sempurna. Kita ini hina, kita ini fakir. Nah itu tuh salah satunya tauhid. Nah tasawufnya pulang, salah satunya bahwa kita berataan harus belajar sabar, belajar syukur, belajar ridho, belajar tawakal lawan Allah Ta'ala. Yang tanda apa? Tanda kita makhluk, tanda kita ni hamba. Nah imbah itu pulang ujaran Nabi percaya pulang dengan nang kudatangkan dengan cara beribadat nang syar'i zahir, yaitu fikih. Ya Nabi sembahyang, ujar Nabi puasa, itu harus digawi berataan nang daripada Nabi itu juga. Kada boleh nang dari nang lagi kita ambil dari Abu Jahal, kada boleh. Apalagi abu-abuan ya lah. Nah itu, jadi seberatan harus dipercayai, dia percayai seberatan. Mungkin jadi guru, kemungkinan kita kenapa jadi kita nih kada bisa berdapat, kada bisa termimpi lawan Nabi dikarenakan ilmu syariat Nabi ini, atau ilmu di antara nang 3 ini kita masih belum menguasai. Kemungkinan di situ kita nih kada terdapat lawan Nabi, kemungkinan jadi guru.
kemungkinan di situ. Atau boleh jadi kita sudah belajar tetapinya kita kadang mengamalkan, bisa juga kayak itu. Atau kurang percaya, nah itu. Nah kayak contoh umpamanya kita dahulu belajar tauhid siang malam pagi sore, imbas selesai kita belajar tauhid lalu kita belajar fikih. Nah jadi pas kita belajar fikih itu seakan-akan kita meremehkan fikih. Nah itu kadang bakal bisa mendapat lawan Nabi. Nabi kada ketujuh kayak itu, syariat itu kada ketujuh Nabi ya Allah, ada senang sidin. Nangaran syariat itu daripada sidin juga, daripada Nabi juga. Walau 10 tahun Nabi mengesahkan ilmu syariat di Madinah, tapi tetap kita hormati karena dari Nabi ini semuanya itu dari Nabi. Apa aja sallu kama raaitumuni hala usolli. Sembayanglah kamu ya Nabi, nang kayak aku sembahyang. Ya kalau sembayang engkam, nanti suruh sembayang kita nih. Ya kalau bodoh itu disuruh Nabi itu sembahyang. Nah caranya sembahyang apa aja Nabi? Menuruti aku jadi. Nah itu fikih itu. Fikih masuk, tauhid masuk, tasawuf masuk beratan. Jadi kita kawa satu ilmu aja yang harus kita kuasai. Kita kawa harus ketiganya fikih juga, tauhid juga, tasawuf juga beratan. Mudahan kawa beratan. Ini kita ini selamat hendaknya ya kalau kita ini hendak senang di negeri akhirat. Akhirat insyaallah senang kita insyaallah. Yakin ya lawan akhirat lah insyaallah ya kalau Tuhan biani. Insyaallah yakin lawan negeri akhirat pasti ada, pasti akan kita sampai ke sana karena masanya tuh pasti akan datang karena masanya. Boleh jadi malam ini orang, boleh juga malam esok orang, boleh jadi malam esoknya kita kan udah tahu nang malaikat mengkandang kiri ini kadang-kadang menelpon bang, malaikat Israel lah. Israel itu kadang menelpon dahulu, cuman cirinya ada bisa penyakit. Nah itu cirinya ada bisa penyakit. Jadi syukur alhamdulillah berkah penyakit itu ada lalu hakun belajaran syukur alhamdulillah ya kalau kita tanda takutan juga ya kalau lah takutan musiah mati kita gawin kita masih kita beres nih habis sama kita ada kau lagi diulang sejarah nang kita nang jaka bahasa kita nih kada baik umpamanya mati kita kada kau lagi diulang lagi jadi tampolo mumpung masih ada waktu biar kegaringan kada apa-apa. Udah jadi masalah itu panglah hidayah Allah Ta'ala ini macam-macam caranya kita ini kada tahu Pak ngaran hidayah Allah Ta'ala hendak dimasukkan tuh kapan kita kada tahu. Boleh jadi di kesakitan orang tuh masuk hidayah, boleh juga kenyamanan kada masuk hidayah tapi kena tunggu mun sakit ya kebanyakan kita tuh kayak itu panglah kada ingat iam camuh ini ada tahu kisah tuh Bang tapi mau sudah garing maka umay ya Allah ya sampai 200 kali tuh mau ucap ngaran Allah Ta'ala 500 kali waktu garing apa aja Allah Ta'ala jika Allah Ta'ala tuh ucap di waktu itu aku kada jauh dari sini aku tetap aja ada cuman ikam mana hanya sadar. Nah itulah kita lah itu kita digaring gak kita disehat tetap ada aja Allah Ta'ala kada bisa memisah kita. Cuman kadang kalanya kita nang kada ingat kita seakan-akan hendak memisah Tuhan kita seakan-akannya kita nih kayak itu ya, padahal kada mungkin kayak itu ada Allah tetap ada selalu ada nikmat Allah Ta'ala selalu dijulung lawan bubuhan orang-orang kayak gini insyaallah ya Allah. InsyaAllah orang beriman, orang yang belajaran itu nikmat Allah Ta'ala itu dua diberi nikmat zahir, nikmat batin diberi Allah Ta'ala. Zahirnya itu cukup ghaniyun, cukup ghaniyun itu dua makna di dalam kitab ada yang madahkan ghani itu cukup apa aja kawa itu ghani cukup. Nah, yang kedua apa nikmatnya nikmat nang batin itu senang aman, senang, tentram, damai, kada fasah. Nah, itulah nikmatnya. Itu nikmat yang paling nyaman. Kira duit banyak, mun hati pusang, ya kalalah kada kawa. Jadi duit ini kada jadi patokan, kada jadi ukuran. Banyak aja nang sugi-sugi itu mau banyak. Bujuran. Jadi seandainya ada orang nih menjadikan patokan duit itu menjadikan senang kada insyaallah kada mustahil ya Allah mustahil kada mungkin
Nah ngaran duit ini benda juga, nya kadang kala habis kadang kala ada. Dahan kita sadar dahan kita berataan begamatan kita seberataan kita belajaran ini niatnya kita itu aja Pak, hendak menyamanakan iman kita, hendak menambah menguatkan iman, juga hendak kita belajar supaya sekira kita tuh bagus di hadapan Allah Taala kainanya ya kalau. Nah itu Pak kita nih mudah-mudahan karena ada kalanya kita liqa Allah kita akan sampai kena di hadapan Allah Ta'ala masing-masing perkara yang kita bahas di sidin kena. Ya Allah Ta'ala mana semalam ikam nang kayak itu, mana gawean ikam nang kayak ini ya Allah Ta'ala. Sekarang ikam di hadapanku ya Allah Ta'ala ayo. Wanikah lagi hendak melanggar perintahku, wanikah lawan aku, baharinya ikam sombongnya luar biasa lawan aku ya Allah Ta'ala. Ini nah aku nang jabar ya Allah Ta'ala. Ini aku nang qahar ya Allah Ta'ala. Ini aku nang ampunnya sugih ya Allah Ta'ala. Ini aku ampunnya duit ya Allah Ta'ala. Aku ampunnya dunia ya Allah Ta'ala. Ikam dahulu menuhanakan duit, ikam dahulu menuhanakan dunia, ikam dahulu menuhanakan yang lain daripada aku sekarang ya Allah Ta'ala. Ikam di hadapanku, ayo siapa yang kuat, siapa yang hebat ya Allah Ta'ala. Aku kah ikam kah? Itu kita seberataan kena kita pakai itu beratan. Seberatan kita kayak itu beratan. Apa aja ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbih kadhan famulaqih. Semua manusia itu kan di hadapan Allah Ta'ala, bahwasanya engkau di hadapan Allah Ta'ala berataan di sidang Tuhan kita masing-masing dengan satu sidang itu kada pernah kita bayangkan saking ngeri-ngerinya sidang kita. Ini Allah nang menyidang punai, lain menyidang kita. Menang menyidang kita jaka bahasa polisi nang sangar kita sudah gilitiran. Kita gelitiran luar biasa Allah Ta'ala. Apalagi kena si Allah Ta'alanya langsung punai. Nah dikisah di dalam kitab aja tuh nungkal nangkir menyidang tuh suaranya lebih bersengatan daripada suara petir. Itu nungkal nangkir. Ini pulang nama menyidang kita nang Rabbul Jalal wal Jamal wal Qahar wal Jabbar. Ini nang menyidang kita nih. Nang orangnya tuh ada mungkin sama daripada makhluk yang sidin ulah. Itu Tuhan kita karena nang menyidang kita. Dan kita bertumbuh hati rasa nyaman, rasa iman kuatlah mudah-mudahan doakan ya ulun ya Allah ya, doakan ya ulun mudahan ulun kuat jalan Allah Ta'ala. Nah mudah-mudahan ya Allah menjalani hidup kita mudah-mudahan sama-sama ulun mendoakan pian dan pian mendoakan juga harus ulun ya Allah. Jangan juga kada, jangan pian kira ulun hebat juga bisa, jangan dikira ulun ini manusia, ulun ini bisa salah juga ya kalah. Jadi ulun minta doakan aja ulun hubungan bian. Ulun yakin lah insyaallah hubungan bian ini hubungan orang nang baik-baik insyaallah ya kalau orang nang ditakdirkan tak masuk di dalam majelis ilmu, orang tu ditakdirkan dalam kasih sayang Allah Ta'ala. Mana aja dalilnya aja. Kita buka dalilnya. Kita bukakan dalilnya apa? Idza maradtum bi riyadil jannah farata'u. Orang nang masuk ke dalam taman-taman surga itu orang nang sudah disayang lawan Tuhan kita. Taman surga itu apa ujar Nabi? Ini majelis ilmu. Majelis ilmu ujar Nabi kita taman-taman surga. Lain ujar orang kafir lain nih. Lain ujar orang nang kada beragama ujar Nabi kita. Nah itu ya. Percaya kita ujar Nabi insyaallah. Apapun yang diujarakan Nabi, apapun yang di perkataan Nabi, disabdakan Nabi beratan kita percaya pastinya ya Allah. Kada boleh kada, pasti percaya. Pasti percaya. Insyaallah mudahanlah kita beratan bisa menggawin angka kaya ini. Mudahan bergamatan pelan-pelan ya kalau. Apa tadi jah di dalam hadis tadi man tawadha'a li ghaniyin saleh dhahaba thulutsa dinih. Siapa orang nang mentawadukan dirinya, siapa orang nang merendahkan diri untuk orang nang sugih nang soleh, orangnya sugih soleh pulang. Nah itulah merendah dirinya ke situ berjalan dengan niatnya hendak minta hajat. Apakah lawan si orang sugih tadi atau hendak minta duit kah? Lawan si orang sugih tadi nih bukan niat gasan akhirat. Nah, apa aja zahaba sulusa dini, hilang sepertiga imannya itu dicabut Tuhan. Itu kada boleh kita mana ke situ leh, kada boleh.
Jangan kita nah. Mudah-mudahan seandainya kita dahulu bisa kayak itu, mudahan jangan lagi kita. Seandainya kita hendak beelang juga, kita beelang biasa aja lawan orang kita. Jangan sama sekali kita hendak minta hartainya. Nah, mudahan jangan lagi kita kayak itu ya, kalau jangan lagi. Nah, tapi kalau seandainya kita ke wadah orang sugih nang soleh itu kita hendak membawainya gasan akhirat, kada jadi masalah. Yang penting kada gasan pribadi. Penting kada gasan pribadi leh. Namun gasan nang agama silakan. Namun gasan pribadi jangan. Jangan, Nabi melarang. Apa aja Nabi? 1/3 iman kita ini dijabut. Nang ada nih kita kada tahu iman kita ini 1/3 kah, 1/4 kah, 1/7 kah? Leh, amun 1/3 dicabut, seandainya iman kita ini 1/7 habis lalu rugi, leh, rugi kita ini kayak apa? Kada nyaman iman dicabut, meneh. Iman ini anugerah nang paling besar yang Tuhan beri ke kita berataan. Ya Allah, nah itu iman paling ganal ya. Iman tuh paling bagus nang diberi Tuhan. Paling baik iman tuh nang diberi Tuhan. Anugerah terbesar kita orang Islam tuh iman. Iman, kada ada bandingannya. Iman ini kada ada bandingannya. Sampai jadi guru bahari ujar sidin jaka Firaun loh kawa meminta lawan Allah taala, niscayanya meminta tuh nyaman. Niscayanya meminta tuh soleh. Firaun tuh jikalau bisa meminta, tapi kada meminta. Ngaran takdir pang. Allah taala nang mentakdirakan. Kita kadang meminta di situ. Ya kalah. Kita ini belum ada lagi. Kita ini sama sekali benih kita apa kita belum ada di hadapan Allah taala. Allah taala takdirkan. Contohnya lah maini ya sugih, maini bisi duit, maini bisi bini 7 umpamanya kayak itu. Takdirnya ada. Imannya banyak, Islamnya banyak, adalah meminta kayak itu ya. Kada meminta. Imbah itu adalah prestasinya si jin ini di hadapan Allah Ta'ala di waktu itu. Ada prestasi kan? Apa jadi guru semata-mata karena kasih sayang Allah aja juga. Allah Ta'ala sayang lawan dia. Itu aja sebenarnya, kan ada yang lain. Kasih sayang Allah Ta'ala lawan kita ini semua benar. Kita kan tahu ya kalau orang-orang yang lain daripada kita nih yang dijadikan orang-orang Yahudi, orang Nasrani, orang yang bermaksiat, nah, jakainya tahu tuh, jakainya pahamnya kadang mungkin hakun dijadikan nang kakaya itu. Cuman ngaran topik dari Allah Taala kada diberi sidin ya. Nah, kada kau juga kita memaksa. Karena sidin ampunnya berataan. Pulang nih, ya kalau apa jadi dalam kitab yang lain? Lawi istama'al insu wal jinnu wal malaikah yataharraku fil ard dzarratan la ajazu bih. Jikalau kita ini nah berkumpulan manusia, jin, malaikat hendak menggerakkan satu yang halus, menggerakkan yang halus daripada biji darah. Biji yang paling halus kita gerakkan tanpa kita memakai iradat Allah Ta'ala. Kada mungkin kawa la ajazu ya Allah Ta'ala, lemah, kada mungkin bisa. Dikarenakan apa ya Allah Ta'ala, aku nang kuasa, aku nang bisi iradat, aku nang hebat ya Allah Ta'ala. Ikam berataan tu daripada aku berataan. Kita berataan ini kuasa Allah berataan, bergerak kita, bahan kita berataan Allah Ta'ala nang kehendaki. Kayak itu kalau dalam tauhid lah. Kayak itu kalau tauhidnya. Nah itu. Mudah-mudahan kita ini ingat, kita ini sebab itu pangling. Mudahan kita ingat nah. Siang malam yang kita pakai ini ampun Allah Ta'ala beratan. Cuman tinggal mempaskan aja caranya lagi nih. Kita memakai nih gerak kita ampun Allah Ta'ala, diam kita ampun Allah Ta'ala. Tinggal kita pakai ya kan kesan-kesenangan sidin aja lagi. Mudahan kawalah, mudahan kawabi, mudahan kawal kita pakai itu. Kita sampai situ aja dulu lah. Jadi kena akan datang masalah kedua kaki walam ya Allah insyaallah. Minta reda ulun wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan dengan berkat pembacaan kitab Hidayatus Salikin kita semua kita seberataan diampuni dosa keluarga, dosa orang tua, dosa jiran tetangga. Dan mudah-mudahan kita seberataan qabul hajat, dan mudah-mudahan kita seberataan nyaman akhirat dan dunia, dan mudah-mudahan kita bisa juga menyenangkan hati Rasul. Dan juga mudah-mudahan kita juga bersama Rasul di dunia juga bertemuan, di akhirat pun juga bertemuan. Al-Fatihah.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. اللهم صل وسلم عليه.